Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane araba oyunu oynayacağız. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumlara da hangi videoyu çekmemi istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Şurada oyunlar var zaten. Bir önceki videomda en altta Turusget diye oyun var. Kaykay oyunu. Onu çekmiştim. Şimdi siz isterseniz bir tane oyun çekeceğim. Şurada bir tane en üstte, en çaprazda bir tane mor araba var bakın. O oyun. E ile başlıyor. Her neyse oyunumuza girelim arkadaşlar. Bu araba oyunu şeklinden de gözüküyor zaten. İşte arkadaşlar oyundan ne diyeyim. İstediğiniz araba var. Beleş. Para vermiyorsunuz. Bu Ferrari. Bunu bilmiyorum. Bu Lamborghini. Bunu da bilmiyorum. Ama bir tek şu paint yazıyor. Ona bastığınızda bir tek arabayı boyarsanız üstteki para gidiyor. Parayı nasıl alıyorsunuz ben bilmiyorum. Yüklediğinizde zaten bir para veriyor. Zaten orada bir yazıyor. Neyse oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Ben videoyu durdurayım. Oyuna geçince. Sesi biraz fazla arkadaşlar. O yüzden ben bunun sesini biraz... Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çıkarıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ses çıkarıyor. Çok fazla ses çı